Viewers, apna sob ke Naga Times se swagat kuri ase. Ami khan Dimapur shehar te pani alop girishe koile tu every year, girishe koile bi every monsoon flood hua laga ami khan dikhibo pare, witness kuri thake. Itu nishina aji ami khan yate IVLRC Lane 5 te ahi kena ase. Aru apna khan yate moi laga background te bi dikhibo para nishina itu colony tu saishe koile tu flood hua laga. Aru yate ghor khan bi pura pani pura full hua laga ami khan dikhibo pare ase. Aru itu hoishe koile bi ki laga reason pra enaka hoi thake. Nohoishe koile bi tahan itu first time itu flood tu witness kuri ase na every year witness kuri thake. Itu khan laga opor te ami khan yate affected families khan, nohoishe koile bi itu laga juntu ghor khan flood hoi kena ase, ta laga families khan ke bi ami khan alop huda hudi kuri kena apna khan ke bi janai dibo. Hodai sal hoi thake. To etu flood tu apna khan kote kote side para ahe na etu flood tu? Etu nala para bi ahe. Nala. Hoi. Hoi, hoi. Etu side laga nala tu. Hodai sal ahe. Acha, to apni khan ghor ekla affect hoi kena ase na? Kiman ghor affect hoi kena ase na? Mohan duita ghor hi bishi affect hoi kena ase. Hoi, hoi. To etu pani to rati na morning phale ba etu jama hobole shuru hoise, ghor bitor te ahibole shuru hoise? Morning phale. Kiman baji na te? Ene 8 baji. 8 baji na te na? Hoi. To saman khan olabole parise na para nai? Nai. Olop solop to olabo parise. Aro adha to nai sa nai kunba. To etu pani jama hoina thaka tu etu enakai thake na kote phale para jai? Rasta ase na nai pani jala? Pani jabole to nodi he ase to. Nala ase? Hoi, hoi. Kiman hours piche te eni jai jai etu khotom hoi jai? Ene 2 baji, 3 baji na tak bi thaki jai pani to. Aru pani giri gari. Pani giri thaki, pani girise koile aru enaka hoi jai. Enaka hoi jai. Pani girise koile to. Viewers, ami khan juntu IVLRC Lane 5 te flood hoi kena thaka laga, pani jama hoi kena thaka laga opor te eti laga affected families khan ke bi off camera, on camera ami khan huda hudi kurise. Huda hudi kura humai tahan para share kurise ki etu pani hoise koile bi ja kali rati pani giri kena ete morning phale para pani jama hoa laga ete apna khan bi witness kuribo pari ase. Aru etu pani hoise koile bi kote para ahise koile tu ete apna khan moi laga right side phale saise koile tu tate nala ekta ase, tate para pani tu ifale pura jama hoi kena aha laga etu bi tahan para ami khan ke janai dise. Apna khan ete moi laga background tu hoise koile bi dikhibo para nishina ghor ekla affected hoa nohoi, hoise koile bi yate dikhibo para nishina gahori laga ghor, yate gahori laga ghor te bi pani pura jai kena gahori khan bi ghumabole bi napari kena yate khara hoi thaka la apna khan dikhibo pari ase. Ami khan huda hudi kura humai yate tahan para janai dise ki etu IVLRC Lane 5 te hoise koile tu enaka flood hoa tu more than 20 household nishina tu affected hoi kena ase. Aro flood hoa humai yate tahan para tahan laga ghor laga saman khan bi eku ulabole para nai koina ami khan janibo pari ase. Kali rati ami khan Dimapur shehar te pani girise. To ami khan Dimapur shehar te hoise koile bi alag alag colony, alag alag jaga te enaka laga situation, enaka laga flood hoise na hoi nai ami khan jai kena update loi kena apni khan ke bi janai dibo. Viewers, ami khan etia yate Zeliangrong colony te ahi kena ase, aro yate ami khan moi laga background tu hoishe koile bi dikhibo para nishina yate bi pura flood hoi kena ase. Yate Zeliangrong colony laga resident ekta ase, to tai ke bi etu laga opor te ami khan alop huda hudi kurise. First of all, thank you so much, brother, apni laga time dia karne. Yate ami khan dikhibo para nishina apni khan laga ghor te bi pura pani ghusi kena ase. To etu pani tu hoishe koile bi kiman baji phale enaka flood howa laga ase, alop koi dibo. So first of all, thank you, media fraternity. Apni khan time di na ami logote aha tu bishi khushi janai di ase. Etu pani tu aji morning around moi jana tak tu moi uthi na sa tu around 2:30, 3 in between te ahi jaise de. To iman tu moi thaka nai hoile bi opor phale hill area Rangapara phale olop bishi heavy girise niki. To suddenly ahina tu ek bar te na flash flood aha nishina eni hoi jaise. To etu pani tu apni khan every year enaka situation tu face kuri thake na kina ase? Etu monsoon season August enika tu every year tu etu face kuri thake ami khan na. Drainage tu ase hoile bi ki kobo, poila para tu bishi chutu hoi jaise ami khan jana tu. Ami khan chutu time te tu se etu drainage la breadth khan tu hoile tu 7 feet, 8 feet enika long thakise, etia nathaka hoise. Aru depth tu hoile tu poila tu 8 feet, 9 feet thaka tu etia tu eni 4 feet nishina hoi jaise. To etu pani flow tu free nahoi jaise. Etu para enika hoi thake. To etia apni khan moikhan dikhibo para nishina ghor khan tu bishi ase. To etu tu kina ase, manu khan tu kiman household nishina thake? Yate tenants khan tu hoile ami khan la tu yate seven to eight families ase. To etu every year face kuri thake, hoile bi tahan bi upai nai, thakibo lage koina tu enia face kurile bi enia thaki ase. Acha, tahan saman eku ulabole parise na para nai? Saman khan tu by the grace of God ulabo parise, eman tu eku enia damage enia kiba loss hoise koa tu enia tu nai. To etu laga opor te yate department khan hoile bi concern authorities khan bi ahina ekbar bi saishe na sa nai? Etia tak tu ahina sa nai. Hoile bi tahan etu year starting te tu ahina survey tu kurise. Tahan drainage survey tu kurina ja tu jaise. Ami khan dikhibo para nishina pani tu hoishe koile bi level tu alop tu deep ase. To etu pani tu jama hoishe koile tu ena kiman deri lage tu sukibole? Etu tu pani la flow opor te ase, speed te. Aro ami khan laga nodi dangor phale, etu Dhansiri nodi khan te bishi pani thaka para tu flow tu alop slow hoi jai. To eni hoile tu ete say like around 3 hours, 4 hours, ketiaba tu half day bi thaki jai. Apni koa nishina etu pani tu jama hoa tu drainage alop chutu hoa karne, nishile alop deep nathaka karne enaka pani tu jama hoi guse. To etu laga opor te bi ami khan la concern authorities khan ke bi ki kobo mon jai? Hoi, ami aro specially ami khan la DMC khan ke bi kobo mon ase. Etu aro concern authorities khan ke etu tu sai dile bhal. Drainage tu para tak ete equipments nai koa nohoi. Hoi, shortage bi thakibo pare, hoile bi thaka para loi kena drainage khan bi alop khundi dile bishi bhal hobo. Kile hoile ghor tu manu khan tu banai dise, etia tu etu khan tu bhangai na aro uthabo napare. Hoile bi drainage tu khundi dile bhal. Drainage tu nakhundi na fill up kuri na nala tu uthai thakile tu lower lying area khan tu ami khan tu bishi dukh pai jabo. Etu para concern authority ke koa tu nala tu khundi dile tu bishi bhal hobo koina etu janai dia ase. Viewers, ami khan Zeliangrong colony laga yate resident ke bi ami khan huda hudi kurise. Huda hudi kura humai yate tai para janai dise ki etu flood hoise koile bi kali rati pani giri kena tai bi jana nai kurise. Around aji morning 2:30 to 3 AM phale uthi kena sam te tu yate pura flood hoi kena thaka laga ami khan janibo pari ase. Aru etu flood hoise koile bi reason tu tai para koise ki yate osor te ekta drainage ase, hoile bi drainage laga deep tu olop komti hoa karne, hoise koile bi drainage olop chutu hoa karne pani laga flow tu bhal para najai kena enaka flood laga situation tu tahan every monsoon face kuri kena ai thaka laga, tahan laga grievances bi tahan para ami khan ke share kura laga ami khan janibo pari ase. Yate apna khan saise koile tu pani tu hoise koile tu pura ghor bhitor te bi jai kena thaka laga ami khan dikhibo pari ase. Yate luckily tahan para koise ki yate residents khan hoise koile bi, tai laga tenants khan hoise koile bi around seven to eight households khan yate thaki ase, aro enaka flood laga situation hua khan tu hoise koile bi tahan luckily tahan laga ghor la saman khan tu ulai loise. Aro ekta koa tu enaka flood hoise koile bi tahan every month enaka hoile bi upai nathaka karne tahan enaka laga situation hoise koile bi enaka face kuri kena ahi ase koina ami khan janibo pari ase. Ami khan yate jitia saise koile tu etu flood, etu pani hoise koile bi jama hoina thaka tu bitor tak jai kena ase. Ami bitor tak najaile bi apna khan bi dikhibo pari ase ki etu flood hoise koile tu pani pura bitor tak jai kena ase. Yate ami khan Dimapur shehar te saise koile tu every monsoon flood hua tu notun kotha nohoi, hodai hoi thake. Aru etu laga reason hoise koile bi ami khan every report banai thaka nishina ami khan laga public khan hobo pare, nohoise koile bi ami khan laga citizens khan garbage khan, letera khan drainage khan te phekabo, drainage block hobo. Nohoise koile bi etu block hoi kena pani laga flow bhal para najai kena flood hua laga situation khan. Nohoise koile bi Drainage hoishe koile bi etia koa nishina drainage chutu hoa karne, tai laga deep chutu hoa karne pani laga flow bhal para najai kena enaka flood hoa laga ami khan witness kuri kena ahi thake. Etu laga kotha te loi kena ete laga residents khan bi tahan bi share kurishe ki, nohoishe koile bi tahan para appeal kurishe ki ami khan laga concern authority department khan ke etu khan laga opor te tahan para ekta further step, nohoishe koile bi ekta alternative loi kena, measures loi kena etu khan laga opor te tahan para sai dishe koile toh tahan bi dukh napabo aro enaka laga situation tu face nokuribo koi kena ekta tahan para appeal kura la ami khan janibo pari ase. To viewers, ami khan akha kuri rakhibo ki etu khan laga opor te ami khan laga viewers, ami khan laga department, ami khan laga authority khan tahan para ekta step loi kena ami khan Dimapur shehar tu etu khan laga situation khan face nokuribole tahan para ekta step loishe koile ami khan sob karne bishi bhal hobo koi kena etu bi apna khan sob ke janai di ase. Viewers, enaka news update karne sai thakibo Naga Times. Moi ase reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Joachim Phom, reporting from Dimapur.